G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve Saˍ ma Maˍriˆ, LEBC yaˇ miˇ law paˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 6, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 6 ehˉ 33 te leh 34 hk'a gaˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oꞈ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawˬ chehˇ ve yoˬ. พระคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้นะคะ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 ถึง 34 ค่ะ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 ถึง 34 แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว The word of God for this morning is taken from Matthew 6, Matthew 6, verses 33 to 34. Seek the kingdom of God above all else and live righteousness, and He will give you everything you need. So don't worry about tomorrow, for tomorrow you bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ, Saˍ lonˉ Yuˇsuˆ LEBC law paˍ htaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ g'a ve pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh mui a ve teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpaˆ 24 saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve leh laˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bon pawehˇ chi ve กรรมการ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peu k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'oˆ g'a yaw, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pon, teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e chaw mawˇ hkawˇ g'a ciˇ yaw le. G'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw aˉ chuˇ deˇ deˇ k'oˆ ve hk'e k'o gu che tuˬ haˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ aˉ chuˇ chi awˬ hk'e aˉ hpaꞈ ce teˍ g'aꞈ aˉ hpaꞈ pawˍ e ve, aˉ hpaꞈ aˉ chuˇ aꞈ k'awꞈ ce teˍ g'aꞈ aˉ hpaꞈ chi pawˍ e ve k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ bon pawehˇ chi ve te ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ te htaˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ maˍ ve pa taw, k'awꞈ maˍ keu kuiˬ maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ loꞈ e tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ loꞈ e tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o k'oˆ poˬ ve naˉ, aˬ meh htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ gu a ve g'a shu k'oˆ k'ai poˬ ve aˬ. Shu g'a chi aꞈ k'oˆ ve law le, ngaˬ g'a chi aꞈ k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ dawˇ mawˬ ve aˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ca ve awˬ lawn chi maˇ shiˍ shehˍ ve le naˍ k'awꞈ dawˇ ve teˇ pawˆ le. Chi teˇ pawˆ e cawˬ kaˬ lo ca la ve leh naˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ca ca k'oˆ ve le. Ca kuiˬ maˇ shiˍ le naˍ k'awꞈ dawˇ ve naˉ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ nyi ma shiˍ htaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi nyi ma gu tuˬ awˬ pon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ chi ve htaꞈ maˇ loꞈ e shiˍ htaˇ chi awˬ hk'e, Ziˉonˍ venˇ hk'aw lo ngaˬ laˇ ve htaꞈ venˇ lonˉ htaꞈ kawˍ chehˇ ve yoˬ. Venˇ lonˉ ve htaꞈ kawˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lo chi awˬ hk'e, yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lo kawˍ taˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon pawehˇ lonˉ chi ve htaꞈ tanˬ kawˍ ve chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kaˬ lo, awˬ leh meuˇ oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve chaw, kawˍ a ve, laˇ venˇ oˇ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o venˇ oˇ ve htaꞈ, haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve lehˬ, nawˬ yonˍ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hk'e tehˆ nyi tuˬ ve anˇ caˇ hkeh hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ chi ve htaꞈ tanˬ te ve chi awˬ hk'e, chi hk'awꞈ awˉ lawˉ puiˉ teˇ hk'awꞈ awˉ lawˉ puiˉ teˇ hk'awꞈ yoˬ. Teˇ k'o nyiˇ shehˆ awˬ g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˇ ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve k'o, กรรมการ cawˬ ve naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Pawehˇ chi htaꞈ te ve chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ chi a shu htaꞈ teh le k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ tuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ teˇ k'a ve k'a maˇ jaˇ-oˬ le. Ngaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'a haˆ leh k'o ma. Ngaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, ngaˬ kaꞈ daꞈ piˇ, nawˬ kaꞈ daꞈ piˇ, maˇ k'oˆ k'a pa le. G'uiˬsha daꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ hk'aˬ ma uiˍ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh a shaꞈ chi awˬ hk'e Aˍdanˍ htaꞈ ceh meuˆ keu piˇ a ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ Eˇvaꞈ chi awˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha maˇ meuˆ keu. Aˍdanˍ G'uiˬsha teˇ pawˆ ehˍ ceh piˇ a ve a shaꞈ oˇ ve yaꞈ nyi gaˬ la ve k'o, Nyiˇ pawˆ maˇ piˇ law a shaꞈ oˇ ve le. Teˇ pawˆ ceh tiˉ piˇ a laˇ ve a shaꞈ oˇ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ caˇ ve leh teˇ caˉ bvuhˬ teˇ caˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ caˇ ve laˇ leh awˬ hk'e k'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ a tuˬ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh tiˉ lawˬ ve law. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ tuˬ ve cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma le oˇ ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve. Nawˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le. Hteˇ ve cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ pa taw nawˬ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ chi htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, pa haˉ cawˬ la ve k'o, a sheh hpu shi g'a yehˇ ve, กรรมการ teˇ hpaˍ g'a yehˇ tuˬ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ cawˇ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, baˬ ve mehˍ. Baˍbuˍlonˍ yehˬ lonˉ kawꞈ ve chi teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na maˇ g'a law ceˇ k'oˆ ma. Nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ yehˬ lonˉ kawꞈ ve chi teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na g'a ve pa taw teˇ taw nehˉ te leh baˬ ve yoˬ. Te maˇ g'a. Ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ te ve miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ k'oˆ ve, a shawˉ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ, Htaiˍ liꞈ bon pawehˇ lonˉ ceh teˇ yawˇ maˇ heˆ laˬ na maˇ shuˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ leh yawˇ g'a laˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a shawˍ leh laˬ ve k'oˆ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e, kanˉ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ chi haˍ jaˇ ve, hpu shi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo a yiˆ uiˍ a k'oˆ ve, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ caˬ teˇ maˬ cawˬ ve, ceˇ caˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, ceˇ caˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve ceˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve shaˍ ma chiˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, hpuiˇ vuiˬ hu ve ceˇ hpuiˇ. Hpuiˇ teˇ hkeh vuiˬ hu a ve, hpuiˇ chi kaꞈ teˇ shehˉ shehˉ peuˬ ve yoˬ. Le, hpuiˇ chi ve kaꞈ teˇ shehˉ shehˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ naˉ, haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ juˇ ve vaˇ shi juˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ ve teˇ heˉ nyiˇ heˉ k'oˆ leh awˬ hk'e peuˬ ve law. Te te leh yawˇ ve hpuiˇ chi suh piˇ ve law ceˇ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve hpuiˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpuiˇ chi suh piˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ ca kuˬ ve yoˬ. Hpuiˇ chi tuˍ cawˇ ve pa taw leh, duˇ tuˍ cawˇ ve pa taw leh, Saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hpuiˇ hu a ve ngaˬ haꞈ jaˇ ve hpuiˇ teˇ hkeh suh k'oˆ ma k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ hpuiˇ, yawˇ a tuˍ piˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, nawˬ laˬ leh awˬ ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a hk'a dehꞈ gu leh k'awˇ g'a hk'a dehꞈ te leh keu teh a ve hpuiˇ ve tuˍ tuˬ po, bon a ciˉ lawˬ a, bon a ciˉ maˍ laˇ hk'e k'oˆ leh saˍ laꞈ ca kuˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ a ma k'oˆ le, Oˇ, hpuiˇ oˇ ve yoˬ a ve laˇ hk'e k'oˆ ceˇ ma. Hpuiˇ oˇ ve yoˬ a ve laˇ k'oˆ na ve, teˇ cawˬ yaˇ oˇ ve a, teˇ cawˬ yaˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Hpuiˇ toˉ k'o lehˬ maˇ toˉ lehˬ maˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ laˬ leh hk'a dehꞈ te laˇ k'o, laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ gu a ve, laiˉ meuˍ gu a ve piˇ laˇ dawˇ leh hk'e k'oˆ leh, peu-e ve yoˬ. Haˉ, saˍ laꞈ chi awˬ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ te leh k'awꞈ g'a da ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ teˇ naꞈ htawˇ dawˇ ve chi hpuiˇ suh ve tuˍ ve liꞈ hpu g'aw kuiˬ teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o bon maˍ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ laꞈ shawˍ gu teh ve teˇ hkawˇ kaˇ leh k'awꞈ g'a na ve k'o, chi awˬ leuˉ awˬ maˇ k'awꞈ g'a g'aw leh ngaˬ kaꞈ chi a ceh g'a g'aw, awˬ leuˉ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ, dawˇ nyi tuˬ awˬ pon naˉ. A ma k'oˆ gaˇ leh k'o, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o awˬ hk'e g'a na la law k'oˆ ve, chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e g'a ha lehˬ ve k'o, yawˇ hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui te taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ liꞈ g'aw ve chi a ciˉ hk'a dehꞈ te g'aw cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ k'oˆ law k'o, yawˇ chi ve hteˇ ve cawˇ ve k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ chehˇ a ve a shu ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ k'o yuˬ pawˇ daꞈ laˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca sheˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ le, nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ nyi ma maˇ gu k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ nawˬ geh cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ Laˇ huˍ hkawˇ chi, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ le. Teˇ hkawˇ teˇ k'awꞈ te leh maˍ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ma. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ Yeˍsuˆ ca gu yoˬ k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca gu peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ nawˬ geh cawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca gu peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ nawˬ geh lo cawˬ ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve nawˬ geh lo cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ nawˬ geh cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ ve cawˬ kaˬ lo, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca k'o, yawˇ htaꞈ ca tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma maˇ gu, awˬ to tiˉ gu law k'oˆ ve, chi teˇ hkui awˬ to gu chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ gu chehˇ ve liꞈ teˇ maˬ ngaˬ g'a g'aw ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi beuꞈ chaw awˬ to gu ve, mehˆ k'uˉ mvuh gu ve, oˉ k'oˍ mvuh te ve, ciˍ yaꞈ kaꞈ htoꞈ ma htoꞈ ma k'awꞈ htaw keu, naˍ maˇ shu le coˇ k'awꞈ htaw keu. Hk'e k'o, naˍ hk'awˇ gu ve, naˍ hk'awˇ a ciˉ cheˇ k'ai pa taw a ciˉ htaꞈ dehˬ ve, cawꞈ cehˬ nyi cheˇ k'ai tuˬ te ve ceh shu dawˇ cawˇ tuˬ te ve le. Cawꞈ cehˬ nyi cheˇ ve k'o, shaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chiˇ nyi hk'e ve naˍ maˇ shu le. Mawˬ ve toˇ te maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ taˇ chiˇ nyi k'o le. Awˬ to gu cawˇ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ to gu a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu cawˇ ve chi nyi ma k'oˆ ve, nyi ma gu cawˇ ve k'oˆ ve, nyi ma gu, awˬ to hk'aˬ maˇ daꞈ ve kaꞈ nyi ma maˇ hteˇ ve law k'o, maˇ daꞈ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍroˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw, Aˍbaˆsaˍroˍ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e taw daꞈ gaˬ le k'o, oˉ k'oˍ mvuh te leh oˉ k'oˍ te leh bon hkui naw meuˇ hk'a gaˬ awˬ kuiˉ teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ chaw oˇ hpaˇ. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍroˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ nyi paˍ Aˍmaˍnoꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, awˬ pa Daˍviˆ ve k'aw jaw htaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ te ve, maꞈ yaˇ nyiˇ hpawˇ shawˍ leh yawˇ kaꞈ yawˇ shawˍ leh g'a bawˆ daꞈ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ pa Daˍviˆ ve k'aw jaw htaꞈ yawˇ hiˉ yuˬ tuˬ te ve, bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve maꞈ yaˇ chi Daˍviˆ maꞈ yaˇ htaꞈ maˇ g'a pa taw, yawˇ awˬ to kaꞈ Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ htaꞈ ca htuꞈ daꞈ e cawˇ law. Yawˇ ciˇ tuˬ a ve iˉ mvuhˇ chi hk'aˬ hk'e te hpaw ve naˍ maˇ shuˍ maꞈ yaˇ hpaw leh, suhˆ cehˬ hawˉ lo hpaw loꞈ e cawˇ ve pa taw leh, Aˍbaˆsaˍroˍ lehˬ oˇ suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ chi ve k'aˉ chiˇ shehˍ ve yoˬ k'o, yawˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ maˬ kaꞈ nyi sha tuˬ te a ve, oˉ k'oˍ mvuh ve kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ nuˇ ve chi nyiˇ cawehˬ hk'e g'a ve ceˇ oˉ k'oˍ mvuh. Ngaˬ hui 1 kiˇ lo maˇ g'a taˍ le. Yawˇ nyiˇ cawehˬ g'a ve ceˇ. Aˍbaˆsaˍroˍ oˉ k'oˍ mvuh nuˇ ve chi, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh daꞈ jaˇ ve oˇ ve chi meh suhˆ k'aˉ ca hpeh chiˇ leh Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ mawˬ leh a htoꞈ ma te le. Yawˇ htaꞈ geh shehˆ maˍ yuˬ leh teˇ pawˆ tiˉ htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. G'a suh ve law. Aˬ ma pa taw leh yawˇ nyi ma gu ve maˇ heˆ law le. Awˬ htaꞈ hpaw toˇ hu daꞈ jaˇ naˉ, ceuˬ jaˇ naˉ, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ duˇ htuꞈ ve maˇ heˆ ve mehˍ le. Awˬ htaꞈ hpaw shawˍ ve hk'e, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ shuˍ tehꞈ shawˍ tehꞈ Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw awˬ hkiˇ shawˍ ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ pa taw hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui g'a ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi meh, aˬ ma pa taw teˇ pawˆ teˇ maˇ piˇ ve htehˍ laˇ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a mawˬ ma. Htehˍ tuˬ taˇ k'awꞈ te le G'uiˬsha awˬ le hk'a biˇ peꞈ a. Htehˍ tuˬ oˇ ve chi nawˬ g'a te cawˇ ve pa taw leh law k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htehˍ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ caˉ daꞈ ve nawˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Awˉ lawˉ te cawˇ ve htaꞈ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˉ lawˉ te cawˇ ve htaꞈ te k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve law k'o, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ mehˍ, paˍ bon lehˇ Sawˉlaꞈmonˍ mehˍ le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ pa Daˍviˆ ve aˉ yanˇ htaꞈ yawˇ g'a leh jawˇmawˇ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ geh laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ ma k'oˆ piˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma lawˬ gaˇ ve le k'oˆ ve. Yawˇ dawˇ nyi leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Ngaˬ pa Daˍviˆ htaꞈ nawˬ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ a ciˉ taˇ leu laˇ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o, nawˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma htaꞈ ngaˬ sheh k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ peꞈ laˇ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, hk'aˬ hk'e te piˇ le. Oˇ ve pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Aw, nawˬ chi hpu shi g'a tuˬ a nawˬ maˇ lawˬ law k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hpu shi kaꞈ piˇ laˇ tuˬ mehˍ. Nawˬ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te ve, nawˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'e le paw sha ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ kui chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ca taˇ ca luˬ la ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'aˬ ma ma paw sha ve le k'o, hpu shi awˬ ngaˬ maˇ g'aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma htaˇ hk'a gaˬ paw sha ve law ma. Awˬ miˇ ma paw sha tuˬ doˇ taˇ ca mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ paw sha taˍ ve. Aˬ ma pa taw leh le, oˇ hpu shi leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htehˍ piˇ ve, G'uiˬsha htehˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ ca ve pa taw leh, awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ yawˇ ca ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htehˍ piˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ maˇ ca le. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ hkiˉ k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ htehˍ keu laˇ tuˬ ca maˇ g'a ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ ca ve pa taw leh htehˍ laˇ tuˬ ca maˇ g'a. G'uiˬsha htehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ piˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ a shu dawˇ hkiˉ ve, dawˇ hkiˉ ve pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi hkawˇ 17 hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ k'oˆ naˉ, cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve, aˬ ma te g'a le k'oˆ ve nawˬ hui dawˇ hkiˉ leh, chi pa taw dawˇ hkiˉ leh a shaꞈ teˇ jaˇ zuhˬ la tuˬ nawˬ hui te g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ dawˇ hkiˉ leh shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ aˬ ma te g'a le k'oˆ ve na nyi hkawˇ mehˍ le. Chi na nyi hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e yaw hk'awꞈ tuˬ ve le leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve na nyi hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e yaw hk'awꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui geh lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'e, aˬ mehˉ teˇ g'aˇ toˉ k'o a pa 36 pawˆ k'oˆ ve, ngaˬ mawˬ ve 32 pawˆ ceh mawˬ ve. 32 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a law le. 32 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a law. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui choˬ kaˬ lo shawˍ nyi k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve nawˬ hui geh cawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ ca k'awꞈ gu shaˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 14 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ yaꞈ nyi a sheh htaˇ nawˬ te haˉ ve maˇ cawˇ ve, hk'aw caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hiˉ caˇ lu caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve maˇ k'oˆ, coˇ kaˬ lo g'a yuˬ teh tuˬ law k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ k'o, maˇ heˆ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve law k'o, mvuhˇmiˬ shaˉ naˉ suhˉ jehˬ kuiˬ lo g'a k'ai ve yoˬ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve naˉ, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ suhˉ jehˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le, hk'aˬ nyi hk'awꞈ hpfuhˇ ve le k'o, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shaˉ naˉ chi hk'e te a k'o, oˇ suhˉ aˬ ma teh leh k'o, yaꞈ cuˬ awˬ ha teh ve, yaꞈ cuˬ awˬ ha. Yaꞈ cuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hteˇ tsuhˇ a k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, shu hpu piˇ ve, shu hpu piˇ ve laꞈ shawˍ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ pa taw, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ g'a. Chi hpaˇ htawnˍ nyiˇ chi hk'awꞈ chehˇ cawˇ a ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ jaˇ leh le, ngaˇ hk'awꞈ e ceh g'a chehˇ ve k'o, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te suhˉ jehˬ ve laꞈ shawˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ yuˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha suhˉ jehˬ kuiˬ lo g'a k'awꞈ gaˬ tuˬ sheˍ k'oˆ ve, hteˇ ve k'o maˇ hteˇ ve te leh, maˇ hteˇ hteˇ ve hteˇ ve yuˬ te ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hteˇ ve laˇ maˇ hteˇ ve laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ k'o ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Aˬ ma le, hteˇ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve law, teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ k'oˆ law le. Chi beuꞈ cawˬ laˬ ve kaꞈ yoˬ naˉ, a shaꞈ 55 hk'awꞈ na taˆ e ve law k'o, heˍ a ve teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma. Shaˍ chaˆ htaiˇ teˇ htaˇ hk'aˬ awˬ pawˇ a ve le k'oˆ lo, htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˇ a ve tiˉ te mehˍ k'o teˇ moˍ le. Maˇ heˆ mehˍ k'o, maˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Maˇ mvuhˇmiˬ pawˇ a caˇ k'o k'oˆ k'o, shaˍ chaˆ htaiˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a k'oˆ le. Heˍ pfuhˇ toˇ a ve yoˬ ve chaw, G'uiˬsha geh ve awˬ loˍ hpehˇ mehˍ g'aˇ hteꞈ le a shu kaꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ yoˬ naˉ hk'a peu-eˬ heˍ a ve k'oˆ ve, chi kehˉ luˇ leh hehnˇ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ hkui, saˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ a laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ k'ai te ve le, aˬ ma te a te ve le. Kaoˍ leuˉ miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ te leh, bon a ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ ve, hk'a sha sha k'ai gaˬ tuˬ. Hk'e k'o oˇ kanˉ te caˇ ve chaw, koꞈ maˇ heˆ cawˇ ve laˇ k'o maˇ heˆ k'oˆ ve, hk'e te naˆ htawˇ hteˇ te k'ai ve k'o, oˇ ve meh a ma k'oˆ le naˉ, aˬ ma k'oˆ naˉ ve htaiˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ law k'oˆ ve, hpiˍ nawˉ ehˉ k'oˆ Laˇ huˍ hkawˇ a ma k'oˆ le, neˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve, hk'e neˇ yehˇ ehˉ a bon lawˬ k'oˆ ve, awˬ hk'aˬ hk'e te lawˬ laˬ tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ lawˬ piˇ a le. A sheh hpuiˇ suh ve a tuˬ ve a bon maˍ haˉ maˇ haˉ ve hk'e le, hpiˍ nawˉ ehˉ bon lawˬ piˇ hpehꞈ, a shu bon lawˬ jaw le. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi ma cawˬ, nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ lo htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A sheh k'oˆ ve nawˬ hk'e naˆ teˇ maˬ cawˬ law nawˬ geh, maˇ heˆ k'o nawˬ geh chi awˬ hk'e yaˇ fiˍ kaˬ ve k'oˆ ve cawˬ law. Hk'e k'o shaˉ naˆ g'a k'ai ve yoˬ. Shaˉ naˆ gaˬ k'o lehˬ le, suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw lo gaˬ k'o lehˬ, shu nawˬ g'a na ve law mehˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw le, ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, hteˇ yaw, nawˬ hteˇ yaw ve yoˬ laˇ. Nawˬ leh hteˇ yaw ve maˇ heˆ k'o, suhˍ nyi awˬ hk'aw teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh, Oˇ hk'e k'oˆ htaˇ shu shaˉ tawˇ yaw law k'oˆ ma. Oˇ kaˬ lo leh nawˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ca hk'awˇ heˍ k'oˆ lehˬ, teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Oˇ kaˬ gaˬ leh k'oˆ maˇ haˆ law ceˇ k'oˆ ve, heˍ a ve yoˬ. Peuˬ laˬ htaˇ heˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ gaˬ leh awˬ hk'e maˇ g'a mui mehˍ. Oˇ kaˬ lo huˉ a leh, cawˬ paˉ k'o a yaˇ kanˇ chehˇ, htaˇ na-e hk'aw chehˇ, hk'aw k'o shaˉ le, chehˇ a leh nawˬ aꞈ tawˇ yaw na ve yoˬ. Nawˬ leh yaw maˇ cawˇ laˇ k'o lehˬ, taˍ nuꞈ k'awꞈ laꞈ haˉ chehˇ a k'oˆ leh oˇ kaˬ lo yuˬ k'ai leh oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a, nawˬ chaw jehˇ a sheˍ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ na k'oˆ ve a moˍ le. Nawˬ yaw maˇ cawˇ k'o, nawˬ yaw cawˇ maˇ cawˇ ve oˇ ve chi, hk'e k'o yaꞈ nyi te leh shawˉ na laˇ ve teˇ k'o cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a di k'oˆ ve chaw 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a cawˬ ve law k'oˆ ve, nawˬ chi awˬ lawn oˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ sheˍ k'oˆ leh, 20 hk'awꞈ gaˬ htaˇ nawˬ aꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ na la ve cawˬ law mehˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e tawˆ g'a leh 20 hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hk'awꞈ nehˉ tawˇ maˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ teˇ pawˆ heˍ jaw a ve law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw a laˇ k'o peu daꞈ e ve law le. Suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo oˇ hk'e cawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e aˬ ma le k'o, hpu shi law k'oˆ ve le. Hpu shi law k'oˆ ve. Hk'e k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi chaw hk'a lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve nawˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ law k'o, maˇ mawˬ sheˍ law le. Hk'aˬ nyi pawˆ ca kaꞈ maˇ mawˬ taˍ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ ca mawˬ lo teh a leh yehˇ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le g'a ca ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le loꞈ la chehˇ ve, teˇ yanˇ le le gaˬ la chehˇ ve, nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a yaꞈ taw tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te, nawˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Nawˬ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'oˆ ve awˬ lawn chi hpaˍ k'oˆ ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htehꞈ laˇ k'oˆ ve le k'o, a sheh nawˬ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, veuꞈ k'aˉ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ chi lo dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ dawˇ nyi leh te g'a ve ponˬ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Taˇ ca awˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Ca, hk'a dehꞈ ca, hk'a dehꞈ veuꞈ, maˇ veuꞈ veuꞈ taˇ te toˇ le. Hk'a dehꞈ g'a veuꞈ ve naˉ, hk'a dehꞈ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ hk'a dehꞈ ca veuꞈ, hk'a dehꞈ ca caˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh ca caˇ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh, hteˇ ve cawˇ ve nyi ma taˍ leh ngaˬ hui ca caˇ tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'e te ca ve teˇ htaˇ maˇ g'a le. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ leh, nawˬ hui hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh cawˬ tuˬ awˬ pon, cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo teˇ kaˬ cawˬ, awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ ca ve. Hk'aˬ htaˇ g'a kanˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ le. Ka naˉ awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve law. Saˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ mawˬ gaˇ ve pa taw g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te ve le. Yawˇ maˇ mvuh k'oˆ ve k'o ma le, maˇ mvuh k'oˆ ve. Hk'aˬ ma ma maˇ mvuh ve teˇ maˇ shiˍ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi maˇ mvuh k'oˆ laˇ k'o, a puiˉ maˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. A sheh aˬ baˆ Shaˍlonˍ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ, puiˉ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law. Choˬ kaˬ lo chehˇ ve lehˬ, Saˍkehˇ hk'e le ve maˇ cawˬ hehˉ le, yaˇ ehˉ maˇ heˆ k'o, maˇ mvuh k'oˆ ve pa taw leh naˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, nawˬ hui kaꞈ maˇ mawˬ jaw taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le yawˇ, aˬ htoꞈ ma te ve le. G'a mawˬ tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ gaˆ taˆ-e ve k'oˆ ve law. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ leh Yeˍsuˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi te nyi k'o, aˬ ma hpehꞈ tuˬ ve naˍ, shu hpoˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ le. Shu hpoˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍkehˇ chi pa taw yawˇ htaꞈ mawˬ gaˇ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Saˍkehˇ haˆ yaꞈ la k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve yehˬ hk'aw lo ca jehˇ la tuˬ yoˬ. Chaw chi ma ma ve htaꞈ aˬ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ leuˆ yuˬ le. Chaw chi ma laˬ ve chi awˬ hk'e, Saˍkehˇ ceh tiˉ yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ yawˇ ca ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 taˍ leh oˇ g'aw k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma oˇ k'oˆ ve le. Oˇ, aˬ htoꞈ ma te yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, oˇ k'oˆ laˇ k'o, do htoꞈ a ve hk'e le, deˇ laˇ ve hk'e le kaꞈ cawˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laˇ oˬ ve teˇ oˇ maˇ k'oˆ law le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw ceh k'oˆ ve law. Htaiˇ liꞈ awˬ hk'aw lo oˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ a oˇ chi hpaˇ meh k'aˍ jaˇ neˬ k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve le. Oˇ kaˬ lo oˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ. Oˇ, awˬ lawn chi kaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ sheˍ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw leh, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi maˇ cawˬ law. Yonˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ pawˆ heˍ jaw ve, yawˇ g'a teˇ hkuˇ baˆ heˍ jaw teˇ hkuˇ baˆ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ le teˇ hkuˇ baˆ heˍ ve oˇ ve, nawˬ hui g'a teˇ hkuˇ baˆ heˍ jaw naˉ shuˍ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ g'a k'ai htaˇ le, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi daꞈ jaˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la ve hk'e pa taw leh, nawˬ ngaˬ nyi ma k'oˆ piˇ-a. Ngaˬ miˇ ma taˇ k'oˆ. Ngaˬ miˇ ma k'oˆ shu ngaˬ dawˆ pehˍ leh nawˬ htaꞈ shu heuˆ la k'oˆ ve, ca na nyi la ve yoˬ shu kaꞈ. Ca na nyi la leh, nawˬ miˇ ma laˇ, nawˬ nyi ma laˇ na leh ngaˬ nyi ma yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw shu awˬ heuˆ yuˬ leh awˬ hk'e heuˆ tuˬ te ve naˉ daꞈ jaˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ yuˬ k'ai paˍ oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ le, a naˍ lonˉ tawˆ la ve k'o, oˇ chi ve chaw htaꞈ heˍ ve law yaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma law yaˇ haˆ shiˍ leh hpaweh haˆ shiˍ leh hpaweh chaw taˇ chehˇ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ teˇ hkuˇ baˆ tuˬ heˍ jaw law k'oˆ ve, ngaˬ hui nyiˇ hkuˇ baˆ heˍ jaw na shuˍ le. Oˇ hk'e lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve a sheh k'oˆ k'ai peuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve, na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve kanˉ chi hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 14 le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ te ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ca g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ. Yaꞈ nyi awˬ bon moˍ maˇ feu. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ-oˬ le, Laˇ huˍ yaˇ-oˬ le, hteˇ ve cawˇ ve haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ uiˍ jaˇ ve bon pawehˇ lonˉ chi htaꞈ teˇ pawˆ te aˉ k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ hpfuhˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui teˇ geh hiˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai-a veuˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon hk'a biˇ na piˇ bon uiˍ jaˇ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'aw g'a hpehꞈ ve hk'aw jawˇmawˇ g'a puiˉ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ laꞈ ka hk'aw hk'a suh laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh sheˍ, a tuˬ haꞈ pehnˇ htaˇ, oˇ htawˇ a tuˬ haꞈ pehnˇ, haꞈ pehnˇ laꞈ ka hk'a suh ve, ngaˬ ve hteˇ yawˇ shaiˍ peuˬ, mvuhˇ naw leh htaˇ baˬ ve, chi ve hteˇ hpehꞈ nyi jaˇ lawˬ, ceh kuiˬ ca gu ve, ca gu peuˬ k'o, ngaˬ hui shiˍ k'oeˬ yoˬ. Nyi jawˇmawˇ taˇ k'oeˬ peuˬ htawˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui htawˇ yawˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve, teˇ nyi hk'aw uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw uˉ peunˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ ha lehˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Oˇ htawˇ hk'aw a tuˬ haꞈ pehnˇ, haꞈ pehnˇ laꞈ ka hk'a suh ve, ngaˬ ve hteˇ yawˇ shaiˍ peuˬ, mvuhˇ naw leh htaˇ baˬ ve, chi ve hteˇ hpehꞈ nyi jaˇ lawˬ, ceh kuiˬ ca gu ve, ceh kuiˬ ca gu peuˬ k'o, ngaˬ hui shiˍ k'oeˬ yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ chehˇ, Hkriꞈ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ cuˇ htaˇ, awˬ leh maˇ cawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hk'aˇ yoˬ. Teˇ nyi ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ htaˇ, g'a jehˬ tuˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ htaˇ, co co bon uiˍ yoˬ.